Bisramganj Harungparani Bisidok Chiba Umboni Subhas Deborma Shalkisa Sekangno Langma Sajulangjamani Trokongui Teibini Shajala Tongmani Khoroksa Sudon Deborma Bo Tipra Mothani Khoroksa Adong Tei Bo Noknukhung Tolena Bagai Mikitang Thaikatang Phali Bania Khlaitongo Hani Bagino Sudon Debormani Bupa Subhas Debormani Kathar Panda Khlainani Bagai Oni Torilamni Block President Tipra Mothani Block President Buddha Deborma Tei Krishna Deborma Omrit Deborma Song a 25 kg chubachu yafare lekha bini nukhungo tebo Simon kha unichore lamni bisingo khobja kebo thui tongkhe borok o nukhungo thangai borok arok chubachu khlayu tai omahai tangbotang rok bisibrumno khlaijaki tongoni saikhanari ka kok triprani mangflini biskango block president Buddha Deborma toinyai nor sikuncha chubanan bagi phalaja Saimano sini ako bokora Subhas Deborma Ordina sini Tipra Mothani Warriors sini Sudon Bufa Mono Taiman Khana Moni condolence serving Amu frame of financial help haja Tine hane bono 25 kilos Aran Gojran Tinoro Moni condolence Aran bagi faisa Ai Amun Saran Musungo Sing Buba Granje Dagimu Sini Samonga Borok Chubanani তাই থাংসানি কগনক পিননানি অবন সিনি সবচেয়ে ইম্পর্টেন্ট মেসেজ বরং চুবাই এখানে বাগা থাংসা তু মানে না সো নং বরংনি বিপদ যে বাসানাই বড় থাংসা বিপদ বরং থানি বিপদ যে বরং চুবানাই আরো থাংসা আছে ফে মনে বাগে সেমকিনি বুবাগলান দাগি মুংবাই সেমকিনি মনে বুফানে কনলেন সং আই কিনো রমাজে ফাজা বজাগাও মো বিশ্রামগঞ্জ সমতল আমতলি এই Mono Harungpara sab rok phaiganani logi ani logi tongo damrit tongo dasubas tongo krishna tongo ei buddha tongo lokorang mo hache subawi bahirok ma tongo ang to pinin simia since last 3 years dore ang chubai tongo ang sajak cholem kendro je kono borok jodi kono karone maitha mai thaki ang 20 kg nuko thane mani kaisa ei wansuk mun bani kaisa wansuk manita borok no baksa kuno ganang kuno kri kri ble borok subana ni subana musung to khake bakha sa asol do bakha tongsa nang haino kai to is no yak salogirgo borong thare subana le namre